Mi kier a desea bo un felis Pasku. Felis Pasku na kada un di boso ku ta skucha. Bendishon di Dios i ku nos por kompartí ku otro e bunita regalo di e amor di Hesus, nos Pasku, nos Emanuel i Dios ku nos. Un felis Pasku pa bo. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, awe meinda nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, ku nos por a mira un otro Pasku mas. Danki, Señor Hesus, pa bo amor. Danki, Señor, pa tur loke bo a hasi pa nos. Danki pa e sakrifisio pa nos na e krus di a drama bo sanger pa nos por haña pordon di piká. Danki, Señor, nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Lukas kapítulo dos, versíkulo dies te ku diesun. I e angel a bisa nan, No tene miedu, pasobra mira, mi a trese bon nobo di gran goso pa boso. A nanse pa boso un Salbador, kende ta Kristu e Señor. Si lo no a eksistí e Pasku aya di e wardadornan, e strea, e sabionan di Oriente, nos lo tabata eternamente pèrdí, sin un Salbador ku lo a paga e preis haltu pa nos piká. Pasku ta rekordá nos ku Hesus semper tabata un yu di rísiko. Nos lo preferá di imagin'é felis, kresiendo bon den brasa di su mama, pero nos ta lubidá ku for di su promé dianan el a enfrentá e peliger di persekushon di e kruel Herodes. El a mishi ku doló for di promé ku su nansementu, e bèrgwensa di su mama Maria, e parto den un pesebre, e huida pa Egipto, e indiferensia, e akusashonnan, e korona di sumpiña, e morto. Ki aktitut! Miéntras ku emperador Oktavio tabata wòrdu honrá komo dios, yamando su mes Augusto, e propio dios tabata skondí den un beibi indefenso, yamando su mes ku e tierno nòmber Hesus. Ora ku Dios a tuma e kurpa di hende, ora e Dios eterno a baha abou, el a limitá su mes den tur e frontera di tempu i di espasio i el a baha bin biba meimei di hende mortal. Pasku ta nesesario pa nos sinti i demostrá e amor, e amor ku a eksistí for di promé ku lus a bria. Pasku semper tabata Ta i lo ta nesesario. Laga nos respondé na e nesesidat ei ku nos afekto, i laga nos entregá na esun ku no tin, na esun ku ta buska, na esun ku no ta haña, na esun ku no ta kere, òf na esun ku ta kere ku e tin tur kos i ku e no tin mester di Pasku. Nos ta gradisí Señor awe meinta pa su meditashon ku el a duna nos riba e Pasku aki. Dios a bira hende, el a entregá tur kos pa nos salbashon. Ki un amor asina grandi! Laga nos tambe entregá i supli un otro su nesesidat e Pasku aki. Laga nos resa. O Señor Dios, nos ta bo danki, nos ta alabá bo, Señor, pa e bunita palabra ku bo a duna nos awe. Danki pa hasi nos kòrda e humiyashon, e bèrgwensa, tur loke bo a pasa den dje pa nos salbashon. Señor, nos ta pidiu pa bo por yuda nos awe pa nos por kompartí e amor ei ku otronan. Danki, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Amen.